Ti Masakbayan. Ti napalabas, naamnesia ni Greg kat pinagparang ni Cora nga agasawa da. Iti sabalya bangir, kayat ni Nancy ang makaurnong iti kwarta. Tapno mailepas ti balayda, isu asim murot kanili sa ijay syudad, tapno mangged. Kabayatan na, nangag ni Greg ti saritaan dagiti agama, at Leo kan Cora. Naduktalan na nga rod, asaan apud nung agasawa da kan ni Cora. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ana pauluan. Napudno nga aya. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan ba? Nanggag ko ti saritaan dagiti dua. Nalipatan ti babae nga Enrique tiri daw iti remuar. Iso ang nanggag ko ti nagsaritaan da. Pudno ti atap ko. Asaan kong asawa da ita babae. Ngem, apay nga sa asikasunak. Jak amo ti papanak. Agpamarangak nga awan tinanggag ko. Ajak pa'y amo tinapasamak. Dito iti pagdagusan, nagiti serbedora, dito restaurant. Anong san tayo ata may dyan nalipit? Kalpasan ang maurnos ta dagiti gargarita. Mapanta ka di iti boss ako nam. Wana, tap mo ibaga na, no kaano ka amang rugi iti trabaho. Sigurado nga ta nga alaan na kakaserbidora. Sigurado. Tainyawag ko kunkwana, akadwakan nga aplikante. Inta nga rodan, tapno makasarita ta ti boss. Alaang basi ti foundation ko. Tag-make up ka pa'y mata. Tapno napintas ka asumango kadakwada. Agbaliw ka di pa iti itsurak no ag foundation na. Isumat lang. Napintas ka matkit di Kas kalabalasang, saan amadlaw nga ada asawam. Nasa unigret, nga atidug ka no ti buok na tinangarakop kan kwa na iti. Idinto ta siyak. Kat kasla pukis ti lalaki ti pukis ko. Paatidug ak ti buok ko, tapno di na kunain asabali. Iha. Apay apusipos ka apusipos iti sango ti dakkalasarmeng. Kwa papa, masapol nga agpaseksi ak. Tapay. Ay na, sipod ubing ka. Talaga nalukmag kan. Tanalaing ka mangat. Kas lagilingan de tangiwat mo. Kanayon nga ngat-ngatingat. Apay, kalding nga ngat-ngatingat. Manipod ubing ka. Nasustansya dagiti ipapaunag mo. Iswa nalukmag ka. Ay, basta. Agpaseksi tapno saan ang madismaya ni Greg kanya. Anya? Kasanon, no agsubli ti lagit na. Madlaw ko kat ininot nga agsubli ti laing mo nga agluto manan. Kaya't ko asika ti talkak, ijay Pinas. Agyaman ak, sir. Parekot ko lang. Tapay ajak malagip tinapalabas ko. Dumtang to dayta. Inyawag ti kontraktor. Adandani kanon malpas ti pasdak nga ipatpatakdar ko ijay Pinas. Ipatpatakder ko na yo? Apay anay kulang ka. Kaslad da malagip ko. May papan iti ipatakder yo. Saan nalawag iti lagip ko, sir? Nakasagana ka ka din? Tanumalpas ti kun ka restaurant ko ijay Pinas. Sika, timang supervise. Pinas. Anya na ita, Pinas. Pilipinas. Tinagapwa mapagilyan. Ijay ti pangibangunak iti sabali a negosyo. Boyfriend mo ka di dayjay? Kanayon nga umaymaan dito restaurant. Wan, agtrab-trabaho dita asidag ti pasdak. Aglaklako da iti agduduma atela. Kasta ka di? Kukuha ka di tilaklako da? Wano, trabahador di tapasdag ako nam. Trabahador. Ngam no daduma, may destino iti sabali nga ili wano syudad.
Nalawa nga ron ti sakupan day ta ang negosyo. No adda pa'y iti sabali nga ili kan syudad. Wan nga rod. Ado, ti pagitil-deliveran da. Di nakakani pa inawis nga agkalaysa. Saan pa'y? Taagor nung kami pa'y. Tapno adamat maor nung mi sakbay nga kalaysang kami. Nabayag basiton ajak makikita ni Nancy kabagis. Si Kapa yung taglablaba dito yung karayan. Ayan na ka di. At dalain na si kaso na biit. Umay tungot laeng. Anya ngay dayta inasikaso na. Kat pagbiyagan na mata. Narigat mat no agigan laeng ije balayda. Ayun ang sa dino ngay dayta. Basta, isaganaan na mat ati masakbayan da. Tawan pa'y mat anak da. Nadamag ko mo't asaan ka nung awagan ti asawa na. Insukat na ka din. Ay nakabagis. Nakaamuam ka di manen iti dayta at chismis. Nakaamuan man nga tan ni Sonya. Asaanin nga awagan ni Greg ti anak ta. Nagandar ka di manan, tiyanda siding kimurdong tidila na. Mas daawak nga ron imbaga na ti kasjay. Kas day samot na di at chismosa. Maamuan na amin na mapaspasamak, oray saan na akaroba. Adayo mo tibalay na di tibalay. No kasanuan na amuan na Alangan mo't ani Nancy tinangibagakan ko na. Nay, alwadam ti agimbat iti sao, iti kasya klase ti tao, ha? Wen lakay. Awan ti imbagbagakan ko na maipapan ka ni Nancy. Amkak ngamin nga iwaras nan tumanan. Ay, no kas talang ti aramin mo, maarabis ko na itasungaw. Apay ka di ngagpampanunot ka manan. Amangan no agsakit manan ti ulom. Ada nagitibanag ang malagip ko. Ngam, sana nalawag. Saan mo apilitan tapno saan nga agsakit ti ulom? Madanon tulat tatipan na kalagip mo. Mariribo ka na. Kaya't ko ang malawlawan ti amin ang makitkitak iti tagtagainap ko. Tagtagainap? Saan apod no ti tagtagainap? Kanayon nga da malagip ko. Ngam saan ang nalawag. Kasla tagtagainap adyak maiwaksi. Saan ko man nga agsubsubli ti lagip na? Amangan kendi no pumanaw to. Aging ka di dito ayan ti trabaho ta? Kat saan mo ang mailiw-liwag ti iliw mo iti asawam? Madanaganak. Amangan no ang damat madi ang napasamak na. Awan mat siguro. Impakam mo ko mat employer na iti embassy No adada ka sa napasamak na. Wan matkit di Makapadanag mat no kastoy asan nga umawag. Diyak mat nga rod makontak. Ni, adda umunag dito restaurant. Inta sabdun. Ijay ka may sa alamisaan. Taijayak mat sa bali alamisaan. Kabalam samot ng timang supervise kadagiti trabahador, Greg. Mabalin siguro, sir. Basta natulnog dagiti trabahador. Awan parikot. Mapanak manan ijay Pilipinas. Kat makaamo kayo pa dito restaurant. Wen, sir. Naawisan na ka ni Cora at tila papapanan nyo. Saan ka nga uman mo? Matungpal, sir. Nasaya at sika tinutukak pa dito restaurant. Sika ngamin ti makita ka mapagtalkan. Jak dadailan ti panagtalakyo, sir. Napanin ni Papa iji Pilipinas. Malmalpas sa kanon ti pasdak nga impakontrata na. Pilipinas? Taga-ijay ka nun ni Papan. Napnapan kan ijay? Idi ubi nga. Nga manipod makumikom ni Papa iti negosyo na. Nabayag asaan anap-napan ijay. Itala ka di ang mangibangon ni Papam iti negosyo na ijay? Wan, sapay ko mata makapantantumat ijay. Ijay tanton nga agyan. Apay nga ta, jak kaya takadwa da ito tao. Anya nga ta ti pakasaritahan. Ti kunkuna nga agasawa kami ka no.
Ay na, imbagta na sabat kabayaw. Adda ka din ni Nancy. Pakasiknaram ayan no addawan no awan ni Nansay. Agdamdamag aklaon mo. Diyak ngamin makitkita. No saan mo ang makita? Saan mo asapulan kanyak? Ta saan ko nga iduldulin ni Nansay? Apay asapulam? Imbagak ayamot nga iduldulin mo. Apay nga raw na sapulam kanyak. Nagit anak mo tinto na ram? Saan kat ati anak kaw? Tanga? Ti manaw ti suplado. Mabalin la ko mga ibabawi ti kabsat ko tapno maawanan lakit nga ron iti asawa. Soron ko. Impyar ko ti restaurant iti may sakadag iti matalag at tao. Inta ko magpasyal. Lading itak. Ngam, impyar kanyak ni Sarti Restaurant. Jak kaya ta madadal ti panagtalag na kanyak. Mapyar matinang italkak. Awan pagdanagam. Intakit din. Awan oras ko ngagpasyar. Mangawis kan iti sabali akadwam no kayat mo ti agpasyar. Kayat mo ka di sa bali a waiter ti kakuyog ko, Greg. Ora sino kadakwada. Di da kan anwan. Masigurado ko dayta. Sinalpag. Awan anyaman na kankwana. No makikuyog akman, iti asinuman. Mapan ka kadi nagpasyar? Mangbili nak iti kadwam. Wano, sikan ti agpili no asino ti kayat mo akadwa. Saan akon amapan agpasyar? Buisit. Nakita ka naragsak kayo iti kayan ayat mo. Mabayag ka di pa iti panagkalay sayo. Mabiitin Ngam, numalpas ti kalay sami, saan akon ngagtrabaho. Kasta ti kunana. Agtagi balay kan, kasta ka di? Agyana kanulaangan iti balay, tagisturak. Wow! Imbag man, tada pagpuunan yung agistor. Kat, mangrugi kami pailang iti basit nga istor, No lakit di mayat ti istor, mabiit a dumakkel, no ado ti aggatang, wano parokyano. Iso na laang ta iti purok dati pagyanan mi. Kayat mo asawan. Panawan nak, dito'y restaurant nga ayan ti trabaho ta. Sana bali takanayon tanto nga aginawag. Adda kayon, papan? Kaano amang rugi ti negosyo yu iti Pinas? Kaya't kumatimapan ija eh. Mabiitan. Kaya tinton mapanak manen ijay. Dagiti masapsapol iti kusina ti gatangan. Madama ti aramid da kadagiti lamisan. Mapanak tumat ijay inton mapan ni Greg. Duang kami amang imanihar. Umuna ni Greg. Agbati ka pa'y ditoy. Tada ito'y negosyo ditoy, ti manihar mo. Ngam inton adda kayo ditoy. Siyak matimapan ijay Pinas, papa. Nabayag adidak impasyar ijay Pinas. Makitan to. Adda yung patakder ko a restaurant ijay Pinas. Kat ijayak mo tinamangalay ti servidor. Kasano ngay numadida, papa? Kasano no napudno da iti boss da? Madida nga ta. Nga uray ibagak anangat nga to titad ko asweldo da. Ne, adan samot iti saag tinagsardeng alugan iti batog da kabagis. Ay, inakman kita bareng adda pakairanudan. No, diya ka kamali. Uy, simento ti diskargada. Kaslaninan si Jay makita ka nakatakter iti igi. Isulakit da iti matang iti simento. Pino andarap ti isaruno yung i-deliver. Paraw ka. Nay, adaman gaya man materialis siya. Ay na, dandan ni malpasan ti balay mo, Nancy. Imbag ka pa'y. Ay, da kayo matgayam, ante. Ay, umay kayo dito eh. Intayo agmerienda di tabalay. Ada ginatang ko a soft drinks kan naimas at tinapay. Ay na, nagsayatan basang. Oray may sa tikana ka, nukaskan ka. Ada libre ang merienda ko naman. Ituloy yung apalitadaan ti balay. Tagsubliak pa'y ngagtrabaho ijay syudad, tatang. Saan mo nga'y bagbagay kita dyan sidingan ti dila na kayong kagtrabaho, Asino asidingan ti dila na, tatang? Sino pa nga'y no sana ni Sonia at Tarabitab? Mamati kayo at tarabitab ni auntie, tatang?
Itinsamot sa nga pulo nga imbagana. Nasayat no, dadwa apod no. Isu nga rod nga imbagak asidingan ti dila na. Subra ti kinatarabitab na. Ay, umayon ni Auntie Tatang. Nangagnan samot timbagayo. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwaya na denggan. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Napudno nga ayat. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan ba? Insurat parit radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nang nagbigreg ti saritaan da Leo kan Cora. Kat naamuan na, asan apud nung agasawa da kan ni Cora. Iti sabali abangir, sumkan ti iliw ni Nancy iti asawa na. Kabayatan na, at dadagiti banag ang malagip ni Greg, ngam saan analawag iti lagip na. Iti matayan da ador, at da pagsarsaritaan da kan ni Nancy. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Napudno nga aya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Isu nga rod nga imbagak asidingan ti dila na. Tasubra ti kinatarabitab na. Umayon ni Auntie Tatang. Nangagnan samot timbagayo. Nangag ni sidingan ko nam. Ay, aggatel nga rod manan at ti dila ti sidingan. Nay, anya di sidingan ako na daw. Ibagayo mamot kanyak. Jay man taraken ka ng awanan bain. Kas jay sa kano tinangisit ti sungo na nga asa, uno pusa. Agkakalong ka naw. Kas lasideng tinangisit asungo na. Kas jay kanu tinangisit ti sungo na nga aso uno pusa. Agkakalaw. Wan! Ada ka titaraken yo akas jay, Auntie? Ay, uwoy. Jay may isa nga aso. Nangisit ti sungo na. Agkakalaw. Imbag tadi mo pang oran no masoron ka. Ay na, kaasimot ajay aso uray agkakalong bayaw. Mapanak manan ni J. Pilipinas. Kat sika manan tinutukak amang kita iti restaurant, Greg. Wen sir, mabayag kayo kadi ijay? Depende. Saan po may baga? Barang makakita ag ijay iti mabaling nga agpaay ka serbidora. Adamat siguro sir. Kaya tibilin ko. Saan wa panawan ti restaurant? Ure awisin na kanikora. Ispuld ngamin da di akora. Matungpal sir. Kaya intunanayas ti amin ijay Pilipinas. Agawid ak ditoy. Umay kasukunan. Tasikan timang kita kadagiti kakadwa makro. Kaya tiyo sawen, agsubli ak ijay Pinas. Madlaw ko kat si Maranta ka. Ada ka di rumbang ama amot. Imbaga ni Papa madandani ka no ti ipapan ko ijay Pinas. Masapol ako muyugak numapan ka. Umununa ka no. Sumarunukan to. Anyamot ni Papa. Apay asumarunuak pa eh. Awan ka no ti agbati amang kita iti restaurant ditoy. Ha? O sige. Ngam ni, saan kanto amang liplip at ano ada kanto ni Chay? Kasanon, no malagip ko ti amin, ket saan ko gayam nga asawa da itoy. Nalpasan ti kalay sami. Mapan kami ijay lugar ti asawa, sis. May kawak lakit di iti kaawan mo. Umay kanto matagpasyar ijay lugar ti asawak, ah? Makapasyarak tupay nga tayo jay. Si ka ati umay agpasyar ditoy. Uno ijay away tayo ti pagpasyaram. Sapay ko maata, mairan na nga agpasyar ka ijay. No agpasyarak mo't. Tuwing agpasyar ijay lugar tayo, awagan nak. Tapadasak mo ti agpakada ka ni boss. Sige, kastalangan ti aramidon ta. Tapno maikanta mo't ati gundaway nga aginiliw. Nalpasan ti balay da Nancy. Hanggang di pa'y imawawag ti asawa na. No nakalipatan, lipatin na mo na.
ang mga nodan sa baling asawa na Jabron. Kasta nga ta. Ay, narigat mo't ahusgaan adagos ni Greg. Ang mga adamot makagapo. Amo pa'y ngay. Apaya nagbayagan di mo't la umawagan. Anda siguro sa balay na pakakumikuman na. Ang mga babae man. Ay, narigat ti agatap adagos, lakay. Kas nakunakon, di tay ammo noan niya talaga tinapasama. Adak manon dito'y Pilipinas. Adak iti may sa nalatak a restaurant. Mangkita ak no da maalak ngagbalin a serbidora. Obserbarak ti alisto nga aggunay. At iti minubok, sir. Agpili kayo iti kayat yun. Naimas dagiti luto mi ditoy, sir. Nabayag ka ka din dito'y a restaurant? Medyo matan, sir. Ala, agpili kayo iti kursonada yun. Taalag ti order yun. Kabayatan nga agpili-pili ak iti order ko. Ada ko madamaga ka. Anya ka dinay jay, sir? Nakitam ka din, ti kaipatpatak derapasdak, iti medyo asidag, iti balas iti kalsada. Apay ka dinay jay apasdak, sir? Napintasan ti balay da Nancy. Impawitan da kadimat laangan, kabagis. Ay, jak amo Saan ko adamdamagan? No pinawitan dawan no saan? Awan ka di ti bibiyang mo kadakwada, kabagis. Saan mo't akasta? Ang jak kaya ti agbalin aman nakibiyang kabagis. Saan ka di arumbang abiyangam dagiti anak mo, kabagis? Adda dagiti rumbeng abyangan. Ngem adda met limitasyon na. Mangibangunak iti restaurant iti apasdag. Ket tagalak iti crew. Adan to ka kompetensya to'y pagpapaaya ka restaurant, sir? No kayat mo. May sakad to a crew ijay. Taingatok ti sweldo. Agpaiso ka dito bagayo, sir? Ingato yu ti sweldo? Wen, miss. May lukat intun umay abulan ti restaurant. Ket may saka ka dagiti alaek a serbidora. Ha? May saak nga laan yu, kunayo, sir? Ket no adam amo managaget, ken nadapadas na ka serbidora, awisan, ta umalis kayo ijay. Sige, sir. Ngam, ingato yu kadimat ti sweldo da, kas kanyak? Wait! Basta danpadas na ka serbidora. May kayo ag-apply, ijepan na ka opisina ti pasdak. Imbag man ta nakaawid ka manan, anak. Ay nalpasan ti balayo. Agtuloy ka kadipay nga agtrabaho. Ada ka barbaro apasdag iti saan unay nga adayo iti pagpapaaya ka restaurant, nana. Apay day ta apasdag, ako nam. Manglukat ka no akas restaurant. Alaan na ka no akas serbidora di akin kukwa. Nayunan na ka no ti sweldok nang. Kasano anaam amom day ta akin kukwa, ako nam. Parukyano iti pagpapaaya ka restaurant. Naira na asyak tinang serbikan kwa na. Imbaga na ang mga wisak ka no iti addapadas na akas serbidora. Inawis mo ka di, dagiti kakaduam a serbidora, iti sigod a pagpapaayam. Diyay ladad duma, nanang. Narigat mat no pumanaw kami amin. Pinilik dagiti amok nga alisto nga aggunay. Umadanin ti panakailukat ti restaurant. Adda kayo kumaamin iti umunang aldaw apan nakailukat na. Ada isingasing ko. Tapno maamuan ti adu a tao ti panakailukat ti restaurant, sir. Anya day ta? Ada radio station nga gipatpatalastas iti agduduma a negosyo. Tapno maamuan dagiti tattao ti lokasyon ti maysa a negosyo. Mayat nga agpaiso ti singhasing mo. Ayan day ta radio station. Nalatak ka di day ta radio station.
Nalatak, sir. Isu ti pagdengdenggan ti kaaduan. Ala, ibagam no sa dino dayta. Tama panak iti dayta radio station. Inpa-advertise kanugayam ni papatibangunan a restaurant ije Pinas. Mayat no maipa-advertise. Tamaamuan dagiti tattao. Mayat ngagpaiso daytang strategy nga inaramid na. Imbag ta na panunot ni Sir Dayta. No ado atao ti makamo, adumot ti mapan iti lokasyon nga ayan ti restaurant. Ado ti agbalin a customer. Kasla kayat kumatan ti mapan itchay. Adakan nga, no anya ti ibaga ni Sir. Ngam imbaga na asyak ti baon na ijay. Kidawak adwata nga ibaon na itchay. Sapay kumata saan nga umanugot ni Sir. Jack kayat akakuyog da ito ya tao. Nadamag kong agtrabaho mo't gayam ni Nancy iji syudad, bayaw. Lakas ka na nagtrabaho, ipag. Imbag na jayan ng timanugtugaw dito away, wano ag chismis ngagmalmalam. Ay, awan mo't kit di Awan mauray a piso, no dalaang dito'y away nga awan pakitang danan na. Isuanapan ni Jay, tamapan agurnong iti kwarta para iti masakbayan na. Inawis na kumamat di anak ko tapno damot trabaho na. At day jay ngagmalmalam ang nakasango iti sarmeng. Imbag tasaan ngagmalmalam ang mapan makimarites. Ay na, baligi ti umunangal daw apan nakailukat ti restaurant. Ado ti tao gay baydangan. Wan nga rod, sir. Makumikum unay dagiti para luto. Nagmalmalam abisi tayo amin. Amom ka day, nga da dinutukak ang nagsaludsod ka dagiti tattao. No nakaamwanda iti pan nakailukat ti restaurant. Anya kay tinsong batda, sir? Iti kado radyo anang ipatalastas iti negosyo. Kasta ka di, sir. Mayat nga rin tinsingasing ko. Ket gapo iti dayta. Ikan ka iti bonus mo. Agyaman unay kada kayo, sir. Aramidak tinamnamaag kapag sayaatan ti restaurant. Iswasi ka ti may sa adutukak amang kita iti restaurant no kasjay a pumanawak. Pumanaw? Papananyo ka di, sir. Kung amin. Adda pa'y negosyo iti sabali a pagilyan. Addan total kak nga umay dito'y amang kita kadagiti paraluto dito'y. Kasta ka di, sir. Wen, kat si Kanto ti assistant na. Pasaray, agyan ka dito'y opisina no awanak. Kasta mo dyan umay nga ibaon ko dito'y. Nay, imbag ta nakaumay ka dito'y away basang. Nadamag ko dakkel ka no ti sweldo mi jayan mo. Nakadamagan niyo iti dayta, auntie. Ay, nalipat ako no asino jay nakaibaga. Ay, ala umamot dyan ako iti trabaho kasinsin mo mo. Sanda pa'y matngagal-ala iti servidora, auntie. Sa maysa, tilaang adapadas na kas servidora ti inala ni boss. Ay, bagamot nun ang adapadas na tapno alaan da. Nalakalaang mo ti ag servidora. Bayam, auntie. Tano ag hiring da. Ibagak ka ni kasinsin. May mayat no padasan na ti ag servidora iti sabali a restaurant. Tapno adapadas na. Kat nalaka ang makastrak iti ayan ko. Apay nga ibaon mo pa'y laang nga iti sabali a restaurant. Ada ka lang arudan akasinsin na. Kasta nga minti patakaran iti ayan ko a restaurant, auntie. Masapol nga dapay padas na. Tala nga to nga minti sweldo. Iso akas jay. Nancy, matanda nam kadidag iti presyo kada order iti naggapam a restaurant? Wan, sir. Nalaklak ti presyo tayo kada order. Masigurado nga adu ti umay mangan dito'y, sir. Agsipod ta sika ti makamo iti presyo da. Sika ti agaramid iti price list. Nabababasit ngam iti presyo da. Wan, sir. Iti kasta, maguyugoy tayo dagiti tattao nga umay mangan no nalaklak ti presyo tayo. Wen, magustuak amin dagiti singasing mo, Nancy.
Ay na, at dala ko maanak ko alalaki, ta ipaasawakan ka. Adan asawak, sir. Ah, Ngam binaybay anak. ay, handakal ti pukaw na day ta lalaki. No binaybayan na, tikaskan ka ama diskarte iti biyag. Umay ka nun ni Papa ditoy, tas ikati sumukat ijay Pinas. Makapanak matlangan iti Pinas ang naggapwak no kasta. Maragsakan ka amang panaw kanyak ditoy. Maragsakan nak. Tabarang agsubli ti lagip ko na makadanaw nak iti Pinas. Saan ka kumaamang liplipat no makadanon kay ijay? Hanggang na agsubli ti lagip ko. Nga dagayam asawak ijay. Kasanon? Anya, mangnamnama ka kadi nga adda asawam ijay? Diyak mo ti isungbat ko iti saludsud mo. Amumat, analipatak amin tinapalabas ko. Ipagnata dagiti papeles mo, tamapan ka ni Je Pilipinas. Ija kunkunak nga ayan ti restaurant ko. Agyaman ako na sir. No sisyak lang ti baon nyo ijay. Amangan no, jak pa mo ti turturong ijay sir. Nalipatak kami ng dayja naggapwak. Itamet laeng. Awagak ti gayam ko ija embassy. Tapno mabibiit ama ipagnati papeles mo. Iti mabiit. Makitak mo tin tinaggapwak, sir. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas ang pauluan. Napudno, nga ayat. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Ti Masakbayan. Ket ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Napudno, nga ayat. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Itamet laeng. Awagak ti gayam ko ija embassy. Tapno mabibiit ama ipagnati papeles mo. Iti mabiit. Makitak mo't langin ti pagilya na naggapwak, sir. Dala ka lang nga ipagnadagiti papeles mo. Tayo man po kadagiti gagayam ko ti embassy kan airport. Ita lang nga mariknak ti gagar ko amapan ija Pilipinas, sir. Ket sapay kumatasaan mo asayangan ti panagtalag ko kan kaya restaurant apag trabaho mi ija Pilipinas. Ada nasing patababay amang tulong kan kaijay. Hello, gayam. Imbag man ta nakaawag ka? Kaya't kung ay padamagkan ka, asabalin a restaurant ti ayan ko ita. Kabarbaro a restaurant dito'y syudad. Aping manaw ka iti sigod ang nagtrabahuan ta. Nangat nga to nga minti sweldo dito'y. Sa dino ka di dayta. No nang nagmuti na ipatalastas iti radyo a kabarbaro a restaurant, isuday jay. Kasta ka di? Katala Nasaya atay makar ka. Tako namot anangat nga to ti sweldom di ta. Nadano nanti papanyo kini Papa iji Pilipinas. Maragsakan na. Tamakapana ko na ija Pinas. Maragsakan ka. Idinto tamalidayanak mat. Papay ko ma. Agragsak kakit di. Tao maduman ng tinegosyo yo ni Papam. Ti kaawan mo to ti paglidayak, Greg. Maikangwa kan aglidayak no awan ka dito. Kastalay ti damo ha. Ang amin to nagbayag. Makalipat ka matlaeng. Apay makalipat ako nam. Ah, Umayak tumat ijay. At datan dito'y Pilipinas. Aglugan ta pa itipas. Sagbay ang makadanon ta iti syudad nga ayan ti restaurant. kasla naglugan ako ni ti kasto eh. Ngem jak unay malagip.
Talaga ang naglugan ka. Tasaan ka makadanon iti sa bali a pagilyan? No di ka aglugan iti eroplano. Kasla tagtagainep, alaglagi pa, no kaano kan kasano, sir. Ininot to nga agsubli ti lagip mo. Saan mo apilitan? Sapay la ko matagsubli ti lagip ko. Tapno malagip ko ti pamilyak, sir. No kumata malagip mo ti ili kan pamilya ma. Mabalin nga inta sa pulan. Ni Greg ti kadwa ni Sir sumungad. Kita man ti reaksyon na no makita nak. Nancy. Yam amok ti tinalag ko idi pimanawak dito. Greg. Isu ni Nancy. Isu ti kadwam intun mapanak mana di J Taiwan. Maragsa ka na ka makamamukan ka, Nancy. Ming-ming-mingan nak. Nga, kasla di nak am-am mo. Anya na ito eh. Pudno nga ta, di nak mabigbig. Oh, Nancy. Kapay ati ka agtagari. Kaslanas daw ka nakakita ka ni Greg. Kwa, sir. Kunak nga mino iso ti am-am mo. Sa bali mat gayam. Mala. Da kayo pa iti makamu dito. Ta importante. Ti inyawag da apapanag. Apay ang kasla di nak am-am mo ni Greg. Mailiw ako na ikan ko anan. Kaya ko nga arakupan. Nga apay akas to eh. Nancy, apay aming mingmingan na. Adarugit itirupa? Awan, Greg. Adala malagip ko nga importante iti biyag ko. Nga, lipatan yun ti amin, sir. Apay makasangit ka. Ada na ibaga ka madi? At nakadihin madia na pasamakan ka iti napanam, Sir Greg. Apay nadamag mo dayta. Awan, mat. Sige, ado ti tao nga umunag iti restaurant. Inakdamagan ti order da. Dagiti balang asabong iti kabakiran. Isu dagita adda dito'y shop. Dayta asabong ti umuna nga intad kanyak ni Greg. Sabong iti kabakiran. Gumatangak man. Ikabil kunto iti pan naka-opisina ti restaurant nga ayan mi ka ni Greg. Ikabil ko iti flower vase. Kalpasan na. Ikabil ko iti lamisan dito'y pan naka-opisina. Anya dayta? Kasla... Anay ko. Anay. Apa yan, Sir Greg? Anay. Apa nga inapot mo ti ulom? Kasla dakalata nalagip kong maipapan iti sabong. Ngamsan na nalawag iti panunot ko. Pangasim man. Ibagam kanyak no niya tinapasamakan ka itinapanam. Naaksidente hak. Kat naamnesia kano ko na ti doktor. Iso ka diyan nalipatan na, Greg. Anyat kahit mo sawan. Amunak? Asino ak? Asino dagiti dadakkel ko? Oh, friend, nakaawag ka mat. Itaman pa'y? Ada dito ni Greg. Ha? Iso ti katalag ti boss dito yung restaurant. Hindi na kon mabigbig. Anya? Uy, imposible mo't dahi ta di na ka mabigbig. Na-amnesia ka no, sis. Anya ti aramidag. Mailiw ako na ikan ko na. Urayak ang mabigbig na kumamahat. Ikwa, manggipakita ka kadagitin nakalalagip apasamak. Barang malagip na. Idi nakita na ti sabong ngayon kabil ko iti flower vase. Kuna na nga da malagip na. Ipakita amin ang nakalalagip ang napalabas yukan kwa na. Iti kasta, malagip na ka. Paborito na idi ti ginataan abisukol. Irwar ko man to'y inlutok. Aya ba?
Taagsango kami amangan. Ikabil ko iti lamisaan. Umay kan, Sir Greg. Ramanam to lutok. Anya, tita? Ramanam Sultupam day tabi sukol. Naramanak da ito na. Agam, jak malagip no sa dino, kan kaano. Ituloy mo lang tatiag sultup iti bisukol. Barang anda malagip mo. Tisabo nga yung kabil mo. Iti flower base iti kalman. Kasla popular kanyak. Da ito'y manan bisukol. Kasla manan popular. Asino ka? Mabalin ka di nga ibagam no amamunak. Saan mo't anagawid itaabulan ni Nancy? Agawit to siguro Amumad nga impyarda ken kuana ti restaurant na pagtrabahuan na. Kunana, nga adda kano ipantibos na akadwa na ijay a restaurant. Amangan mo't no istrikto na ita akadwana. Iso asa na basta makaawid dito. Siguro iso asaan a nakaawid. Ay, maikawak lakit nga road, no mabayag adi agawid. Anya nga ino ang damot nga ron trabaho na. Pangasim, adalaki di pa kayo naigam iti biyag ko. Ada irwar ko. Kat mingmingam analaing. Sige, irwar mo nun niya dayta. Mabit lang Ada itibag ko. Atoy, kitam, Sir Greg. Ladawan tinagkasar iti karayan. Siyak da ito'y lalaki. Sika da ito'y babae. Lagi paham, Greg. Imbagam idi asaksi ti karayan, iti ayan-ayat ta. Gori ka, ada malagip ko. Ti karayan. Juan, sika ni Nancy. Nabayagan na mailiwakan ka, Greg. Iso nga'y mayak dito'y syudad. Tapno makaurnongak iti panglepas iti inrugik nga'y patakder ko abalay nga'y bagam. Nancy asawak. Pakawanan na. No nabayag ngawan komunikasyon ta. Gapoy tinapasama kanyak. Sorry. Bayam nga araw ko pun kay tinayrot. Asawa ka. Dito'y kayumat pa mapanak ijay Pilipinas. Anya? Ang amangan no di kanto agsubli ditoy na makapan kay J. Pilipinas. Talaga saan? Bantayak ni Greg ijay. Lawagam ti sumungbat. Tasaan kat akasta ti panagsungsungbat mo? Apay kumasaan? Ay, am-amu ka na, Cora. No anya ti kayat mo, ipapilit mo. Anya pa ngay, kayat ko nga ron. Da kayon ati mangimanihar dito tada kami mat kini Greg ijay Pinas. Ang masurutam ka di pa, itituturo nga mi J. Pilipinas. Ay napapa, nalakalaang amasurutan. Namin ado tayo mat anapan idi ubi nga. Ipadakal ko tila dawan. Kat ikabil ko tila misahan ko. Saan ko nga'y nikat day taladawan iti bag ko? Di tati pang ipapasak iti iliw ko. No sumkan ti iliw ko kan ka. Kanayon ko aming mingan day taladawan. Agyaman akmat kan ka. Taiti kasi kaunday adi ka inawagan kat di kasi mo ko. Napudno ti panagayat ko kan ka, Greg. Nang namnamak iti karim iti igit ti karayan. Napudnoak iti dayjay ngayon karek, Nancy. Uray mano atawan ti aglabas. No napudno ti panagayat. Saan manasanas iti panaglabas ti panawan? Pudno timbagam. Kasla karayan nga uray tambakam. Aglupyas tulata nung umato ti danong na.
Dahito yun ti restaurant nga patakdar ni Papa. Iti sigod nga ayan ti balay dalolak ini. Ay, umunag. Kat sa pulak ni Greg di taonan. Kuna tinagdamagak adito'y kano ti pan naka-opisina ni Greg. Umunag kat. Saan mo't anak katrang katiruangan? Idoron ko. Anya ti makitak. Ladawan ni Greg kat adda kadungan na a babae. Nagkalaysada ka ni? Saan ang mabalinda ito eh? Sino kayo ka di, ma'am? Apay nga imunag kayo iti pa naka-opisina ni Greg. Siyak ni asawa ni Greg, ijay Taiwan. At damot ang trabaho ti anak ko iti syudad, Cabagues. Nasaya at mat kabagis. Imbaga, taadan trabaho na. Barang makasarak mo't ijay tinapintas agasat na. Tarigagayak mat ti panagbaligi na iti biyag. Ay sapay kuma. Saan danto kumamot nga itarayan? Apay kumamot nga itarayan da ako na. Adang amin di tatikas la nakaswerte. Ngam saan mo't gayam, ta malas mo't gayam. Ay na, labdanak. Taamangan no maarabis ko ti kasangsangok akabagis ko. No kasta, sikat ti mangibagbaga nga asawa na ka, idi na amnesia. Nakaamam dito. Makitam ka di ti babae di taladawan. Siyak dayta, kat nagkalaysa kami, sakbay anapan ni Taiwan. Kaya't mo asawan. Agasawa kayo kini Greg. Apay nga da ka dito opisina ti restaurant. Siyak ti dinutukan ni Sir Leo, akas assistant ni Greg. Ayan nga rod ita ni Greg. Aday dya kusina. Imayak lang dito'y. Tada na kay baga nga da simrek dito'y. Sige, panawan ka pa'y. Diyay samot agnagan ti Cora ti simrek ija opisina. Kaing ingas na tiladawan ngayong pakitam. Pinaypaysuna ti simurot diti Pilipinas. Ang di kagdanag. Tailawlawag ko kan kuana asikat ti pudno nga asawak, Nancy. Saan arumbang ti naramid na? Gaputan na amnesia ka? Imbaga na nga asawa na ka? Isugayam nga dayo latatirik na kan kuana. Ura imbaga na nga agasawa kami idi. Apay a pinagparang na nga agasawa kayo. Di na magkukun kuana dayta. Ang payaman. Intakit di. Agpakadatakan kuana. Tadamang bantay dito yung restaurant. Agawid na pa iji away. Nasaya tay may ka. Tap na makapakada kami. Ing kami pa umiliw kadagiti dadakkel mi iji lugar mi ka ni Nancy nga asawak. Pasensya kan. Adagayam asawak. Anya, sinurot ka dito eh. Ngam agpakada kayo. No sana kan aksidente. Nabayag ko maanagawid ak iji lugar mi. Itis sidong ti ay ayatak nga asawa. Sorry. Panawan da kayo, pay. Tagawid kami, pay. Ingkamin. Kumaitan, Nancy. Una yan. Awan gayam ti makarakrak itinapudno nga ay. Ang sabdi aklangan ni Jay Taiwan. Bay-bay akin nga agasawa. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Napudno nga ayat, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagparangan dagiti papagayam yu iti radyo akas kada, Mary Ann Nalika, Teresa Kalay, Mary Jane Castro, Emily Kalika, Virgie Paclay, Roger Ramirez, Joseph Binawe, kanto'y pagayam yu, Joffer Anas Basit. Insurat para iti radyo ni Steph Meron. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician,
Dante Martinez. Review script T on 4-6. T, episodes 4 to 6 feels like the part of the story where sincere love is no longer just a beautiful promise. It becomes a difficult choice. In the first 3 episodes, the drama introduced the idea of true love as something pure, patient, and hopeful. But in episodes 4 to 6, that love begins to face the kind of pressure that separates emotion from commitment. This is where the story becomes more serious. It is easy to say that love is true when the relationship is still full of hope. It is easy to believe in forever when the future still looks bright. But once hardship enters, once doubt begins, once people start questioning each other's intentions, love must prove itself in a different way. The emotional weight of these episodes comes from that shift. The characters are no longer only asking, do we love each other? They are asking, can this love survive what is happening to us? That question is much harder. Because love may exist, but survival requires patience, honesty, forgiveness, and the ability to stay gentle even when the heart is already tired. Works in this section because it does not treat love as a simple feeling. It shows love as something that can be wounded. A sincere love can still be hurt by misunderstanding. A loyal heart can still become tired from waiting. A promise can still become fragile if people stop protecting it. That makes episodes 4 to 6 more emotional than the beginning, because the story now carries the pain of love being tested by reality. One of the strongest ideas in this part is emotional distance. Sometimes two people are not separated by place, but by what they can no longer say to each other. They may still care, they may still remember the good moments, they may still want things to become better, but something has changed between them. A question remains unanswered, a hurt remains unhealed, a silence becomes longer than it should be. That is the kind of distance that can slowly damage even sincere love. It does not always arrive loudly. It arrives through small changes. Fewer honest conversations, less warmth in the voice, more hesitation before speaking, more doubt after every promise, and little by little the relationship begins to feel less safe than before. Episodes 4 to 6 seem to explore that emotional tension. The characters may still be holding on, but holding on is no longer easy. Each one may be carrying private pain. One person may feel misunderstood, another may feel unappreciated, one may want reassurance while the other may not know how to give it. That imbalance creates the drama's emotional pressure. This is where the title becomes even more meaningful. It is not just love that feels good. It is love that remains truthful when lies would be easier. It is love that stays respectful when anger would be easier. It is love that protects another person's dignity even during conflict. In other words, true love is not proven by how people behave when they are happy. It is proven by how they treat each other when they are hurt. That is a very important lesson. Many people think love is proven by grand words, romantic memories, or promises of forever. But this story reminds us that love is proven in difficult moments. When someone is confused, do you explain with patience? When someone is hurting, do you listen? When someone makes a mistake, do you correct them with respect? When the relationship is tested, do you fight for understanding or only fight to win? The middle episodes also show how outside pressure can affect a relationship. In Ilocano and Filipino family dramas, love is rarely isolated from the people around it. Family expectations, community opinions, financial problems, and personal pride all enter the story. A couple may want to protect their love, but the world around them may keep adding weight. That outside pressure matters because even sincere love can become strained when other voices become too loud. People may begin to interfere. Someone may question the relationship. Someone may spread doubt. Someone may judge without knowing the full truth. And when a relationship is already vulnerable, those outside opinions can make the wound deeper. This is one of the strongest social points of. It reminds us that real love does not only need affection, it also needs protection. If two people truly love each other, they must learn how to protect their relationship from unnecessary noise. They must know when to listen to advice, but also when to protect their own truth. However, the story also suggests that love cannot be protected by denial. If there is a real problem, pretending everything is fine will not save the relationship. True love does not avoid truth. True love has the courage to face truth, even when the conversation is painful. That gives these episodes emotional maturity. The drama is not saying that love means ignoring mistakes. It is saying that sincere love must be honest enough to correct them. A person can love deeply and still ask for accountability. A person can forgive and still need change. A person can stay and still demand respect. This is a powerful message because many people confuse true love with endless endurance. They believe that if love is real, they must accept every pain, but challenges that idea. True love should not become a place where only one person keeps sacrificing. True love should not turn loyalty into suffering.
It should not make someone feel guilty for wanting respect. Episodes 4 to 6 likely bring that conflict closer to the surface. The characters may have to confront whether their love is balanced. Is one person giving more than the other? Is one person always explaining, always waiting, always forgiving? Is the other person truly trying to change or only expecting patience without effort? Those questions make the story relatable. Many relationships become painful not because there is no love, but because the effort is unequal. One person keeps holding the relationship together while the other assumes love will never run out. But even the most sincere heart can become tired when it keeps carrying everything alone. That is why this part of the story feels like a test of emotional responsibility. Love is not only about what you feel inside, it is about what your actions do to the other person. If your words give hope but your behavior creates pain, then the love becomes confusing. If your apology sounds sincere but nothing changes, then trust weakens. If your promise is beautiful but your effort is inconsistent, then the other person begins to doubt. Gives the audience a chance to reflect on that truth. It asks us to look at love not only through emotion but through behavior. Who shows up when it matters? Who listens when the other person is hurting? Who chooses humility instead of pride? Who protects the relationship when it becomes inconvenient? The story also seems to carry a lesson about forgiveness. In episodes 4 to 6, forgiveness may become more complicated. Forgiveness is not just saying, "It is okay." Sometimes it means choosing not to let bitterness control the heart. But forgiveness does not erase the need for accountability. The person who caused pain must also prove that they understand the wound. That is what makes forgiveness difficult in real relationships. The hurt person may still love, they may still want peace, but they cannot simply return to the way things were if trust has changed. Love may remain, but trust must be rebuilt slowly, and rebuilding trust requires more than emotion, it requires consistency. The drama becomes meaningful because it shows that true love must be patient but not blind. It must be forgiving but not foolish. It must be loyal but not self-destructive. That balance is not easy, and that is why the story feels emotionally honest. Another strong element in this section is the idea of choice. Love is often described as something that happens to people, but mature love is something people choose. Every day, they choose whether to speak honestly or hide. They choose whether to protect the relationship or protect their pride. They choose whether to understand or accuse. They choose whether to repair or walk away. Episodes 4 to 6 seem to bring the characters closer to that kind of choice. The first part of the story may have shown love as hope. This part shows love as decision, and decisions reveal character. Anyone can claim sincerity, but not everyone can live it when emotions become heavy. From a storytelling point of view, this section works as the emotional middle of the series. It deepens the conflict without abandoning the main theme. The title remains central, but its meaning becomes more complex. True love is not only sweet, it is brave, it is responsible, it is humble, it is honest, and sometimes it is painful because it forces people to face what they would rather avoid. The audience becomes invested because we want to see whether sincere love can survive the pressure. Will the characters grow? Will they admit their mistakes? Will they listen before it is too late? Will they protect love with action, not only words? These questions give episodes 4 to 6 their emotional pull. The strongest takeaway from this part is that love must be proven when it is inconvenient. If love only appears during easy moments, then it is not strong enough. If love disappears when sacrifice is required, then it was never as sincere as it claimed to be. But if love remains honest, respectful, and patient even under pressure, then it becomes something real. Overall, episodes 4 to 6 give the story a deeper emotional challenge. This section takes the beautiful idea of sincere love and places it under stress. It shows that love can be tested by doubt, silence, pride, outside pressure, and unequal effort. The story is worth following because it does not romanticize love blindly. It respects love, but it also demands maturity from it. It reminds the audience that true love is not only about staying, it is about staying with respect, honesty, and care. It is not only about forgiving, it is about changing the behavior that made forgiveness necessary. It is not only about sacrifice, it is about making sure sacrifice is shared, not demanded from only one heart. In the end, teaches that sincere love is not measured by perfect beginnings. It is measured by what people do when the relationship becomes difficult. True love does not mean there will be no pain. It means that when pain comes, both people are willing to face it with truth, humility, and responsibility. Before we end, let me ask you this. When love is sincere but already wounded, should people keep fighting for it, or should they choose peace when effort is no longer equal?
Share your thoughts in the comments. If you enjoyed this review, please give this video a like, subscribe to the channel, and turn on the notification bell so you will not miss our next tea review. Share this video with someone who loves emotional Ilocano drama, and thank you for watching. See you again in the next story.